Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dr. Freddy Tarigan, dokter di RSUD Gunung Tua, Kabupaten Padang Lawas Utara. Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat kamu batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus atau bakteri yang berasal dari pernapasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh yang dapat menular ke orang lain. Namun, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin secara benar. Berikut ini adalah caranya. Pertama, saat batuk dan bersin, jangan lupa pakai tisu atau sapu tangan untuk menutupi hidung dan mulut. Kemudian, buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, bisa menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Kemudian, kamu bisa menggunakan masker dalam keadaan batuk atau bersin. Kemudian, segeralah cuci tangan dengan menggunakan sabun atau cairan antiseptik yang mengandung alkohol. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk yang baik dan benar, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.